Matè manossa nèka, Ka', mon ghi' odi' ka pèssè nèka èman. Padahal èsabâ', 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 kapan matè ghulâ bân sampèyan ta' torassa ka pèssè nèka. Bhender? Tabi'atta manossa nèka bi' sètan, nèka ghulâ bân sampèyan sajân soghi, sajân cerrè', ghulâ serrèng ngabâlâ nèka. Manossa nèka tabi'atta sajân andi', sajân èman. Bhender? Lambâ' ghi' laèp, lambâ' ghi' malarat, mon andi' nasè' ta' èabi' èbâghi orèng, andi' pellotan ta' èabi' ghi' matèmor, mangkèn èpasoghi pas kellar mellè kulkas. Aghellâ' nyè kulkas rèya. Lambâ' kan malarat ta' andi' pa-apa, mon bâdâ nasè' ta' èabi' ya èman, Lè', bâdâ tettel ta' èabi' dhâ'ârraghi tako' rosak, èpasoghi mellè kulkas. Kèjhâ' soghi jhâ' la mellè kulkas, jhâ' lambâ' nèka ta' andi' pa-apa ghi' malarat asadhâka. Andi' kulkas, alhamdulillah, napa-napa ollè tettel, makè nasè' sè malemma è kulkas, Ka'. Bhender, Bu? Boh, mangghi kabbhi, Bu. Allah, ya jhâ' bherrâs larang ta' adhi' ko'. Jhâ' 350, dhi' ko'. Kodhuna mon lambâ' ghi' malarat asodâko, kodhuna jân soghi sajân asodâko. Tapè tabi'atta manossa nè jân soghi sajân èman. Sè nèggu' mik, sara'an. Sampèyan, Bu, mon andi' obâng, lo-polowan, 5.000-an, kan malarat jhâ' polowan 5.000-an, ta' ènggi? Pas bâdâ kardus ajhâlân, mal-amal. Masang napa ta' masang? Masang. Èpasoghi bi' Allah. Pas atosan mèra, ro. La aghellâ' deh. Mènta soso' èko, Ka'. Kaulâ toman sakalèyan entar ka pangajiân, hadirin. Kaulâ èpakon maca sholawat, majhâlân kardus, majhâlân kardus. Terros kaulâ maca sholawat. Sallallahu ala Muhammad. Dâpa' ghun pun tengnga kardus pas ambu. Abit. Pas bâdâ rèng jhung-manjhung, dâi. Bi' kaulâ, apa ca'na kaulâ? Ternyata masang satosan nyarè soso' ong è kettan è kala, ngala' 20-an, ngala' 30-an, dâ' iyâ. Ya Allah, èkèr-pèkkèr. Ma' cekka' kardus ca'na kaulâ, apa mè' bâdâ orèng jhung-manjhung dâ' iyâ ca'na kaulâ. Napa ternyata sè nyarè soso' ong iyâ. Ta' lem cokop. Ngara masang nèng 1.000 ngara. Dhâddhi nyarè 1.000-an polè ta' nemmo, ya mon ta' nemmo naghi masang 2.000, pèssèna atosan. Dhâddhi naghi nyarè soso' 99.000. Abit bisa nyarè soso', nyarè soso'. Ya Allah, sanèka manossa nèka. Ta' è bârâ', ta' è tèmor, lakar manossa nèka mon urusan dhunnya, hadirin. Kaulâ bân ajunan amolaè ghi' lahèr saos ampon merghem tanang nèka. Nonjhu'aghi manossa nèka andi' tabi'at terro ngadhibi'enna. Sabâ sèttong terro duwâ', sabâ duwâ' terro tello'. Padahal, kaulâ bân ajunan nèka sabâ andi'â 10, ngakan paghun sapèrèng, Ka'. Èngghi, paghun sapèrèng. Kan heran aslina kaulâ bân sampèyan nèka. Kalambhi makè la andi' 80, sè èangghuy paghun sèttong. Bâdâ sampèyan polana kalambhi andi' tello lomari pas èrampè ghân 10, Bu. Mon ta' kèng para' dhâddhi, ya, pola. Tapè kan manossa sanèka, hadirin, terro ngadhibi'enna, dhing dhibi' kabbhi, jhung nya'-bânnya'an. Bagaimana kalau kita sekarang yang masih hidup? Torè pon ghi' bâdâ kasempatan. Dhunnya sè bâdâ ma' lè ghibâ matè, hadirin. Carana, torè sombhângaghi ka pendidikan. Mon andi' tana lèbâr sampèyan, pas bâdâ kèyaè majâgâ madrasah, Ka'. Pas teppa' ka tanan sampèyan, sombhângaghi makè nèng samèter, 2 mèter, Ka'. Sombhângaghi. Otabâ ngèmèreng kabhâr bâdâ kèyaè ngobângana tana. Makè 50.000 jhâ' kapalangaghi. Nèka kèyaè kèng lè bâdâ tanoro'ong, kèyaè. Kèng lè bâdâ tanoro'ong, kèyaè. 50.000, kèyaè. Kèng lè bâdâ tanoro'ong ka tanana ghu-lagghu. Ta' napa jhâ' kapalang, hadirin. Apa-napa? Nèka sè bâgi'na kaulâ bân sampèyan. Tana sè bâdâ è compo' kassa, sabâ, talon, tegghân. Ghu-lagghu èrebbhu bi' na' poto. Mon parlo bi' na'-ana' kaulâ bân sampèyan èkatokar sè arebbhu, atokar satarètanan ghârâ-ghârâ arebbhu bângkèt tana sè ta' iyâ bi' rèng towana, ghi' ta' èbâtes amolaè ghi' odi'in. Bâdâ napa tadâ'? Mangkana, ta' langkong, ta' langkong bângaseppo, sampèyan mon andi' pottra. Andi' pottra tello', andi' pottra empa', pas sampèyan andi' tana, maka molaè ghi' odi' tana nèka ampon bâgi palastarè. Sè bânnya' kasala'an, Ka', sanèka. Andi' pottra katello, tana andi' empa' kothak. Sè tello' nèka bi' rèng towa bâgi, sèttong, duwâ', tello'. Arèya tong ngèdhâng, Cong. Sè sèttong rèya persiapan tako' engko' budiyân matè. Sapa bâ sè arebbhât engko', kala' tana. Sè bânnya' ampo sanèka. Sè dhâddhi tokar nèka. Mon sèttong, duwâ', tello' sè èbâgi ta' kèra èkatokar, jhâ' lè ghâ' andi'. Anèka nè sarebbhu' budiyân. Ca'na sèttongnga, abâ, jhâ' engko' sè wa'-towa'an. Ngapa wa-matowa mon karo kèng tang rè'-kèrè', mon è tang bâbâ, jhâ' wa-matowa, jhâ' ngettonga. Yâ makè towa'an mon ta' arabât, jhâ' engko' makè ngodâ engko' sè abiayaè rèng towa sè matè. Sè jhâ' ngodâ'ân pas ngoca', "Enjâ', la ongghu, papa jhâ' lambâ' pa ta' èbâghi." Jhâ' èbâghi lambâ' arapa sè kowa, ma' lè ta' atokaran. Sala rèng towa ta' èkhosos, pas èla'-sala'aghi molaè bi' sè odi' è dhunnya nèka. Mangkana ta' langkong, hadirin, ta' langkong nèka sè bânnya' terjadi è Bhângkalan, dhân ghulâ mon è kanto ta' onèng. Mon sampèyan andi' ana' lèma', tanan sampèyan paghemmet, patotok ana' lèma' nèka lho. Karna mon sampèyan sè abâghi, makè ta' padâ, ana' nèka pagghun narèma. Kèng mon bâdâ tana sè ta' èbâghi, ca'na sampèyan, ghu-lagghu pan matè lè ta' ngempong ka na' poto. Èngghi ta' ngempong, jhâ' na' potona atokar, masa èampongna. Palastarè, palastarè. Ta' kèra pas ta' èrabâdhi sampèyan kapan sèdhâ. Jhâ' ko'-tako' dhigghâl. Jhâ' ter-kobâtèr. Bânnya' terjadi è Bhângkalan nèka. Dhâddhi andi' tana sampèyan, pokok sampèyan mon ghi' bâdâ tana, Bu', pas ghi' bâdâ karèn tana sè ghi' ta' èakowaghi ka ana'na. Bâghi pon ghi' odi' mangkèn, bâghi, karembhuk ka lakèna, bâghi. Ka arè mon ta' èbâghi ghu-lagghu dhâddhi tokar, rè. Dhâddhi tokar, sè bânnya' dhâddhi tokar sanèka, hadirin. Ana' tello', tana la mèlo dhung-ngèdhâng, bâdâ sèttong tana ghi' ta' èbâghi. Mè' ta' èbâghi. Anapa? Yâ, ma'lè engko' ghu-lagghu mon matè ma'lè biaya ngala' dhi tana rèya. Nèka sè èkatokar pan abit, hadirin. Bânnya' napa ta' bânnya' nganèka kanto? Pon ghi' bâri' kasempatan. Otabâ, tor kadhâng tana lèbâr ana'na katello. Tana rè katello, yâ. Kèng ta' èkabâlâ sè kamma sè bârâ'ân, sè kamma sè tengnga, sè kamma sè tèmor. Nèka padâ dhâddhi tokar. Karna sè è bun bârâ' semma' bân jhâlân. Sè è bun tèmor jhâu dhi jhâlân. Arebbhu' ngala' bun bârâ' kabbhi. Atokar polè nèka. Mangkana mon ghi' bi' odi' bi' sampèyan la èbâghi, arè, èpapadâ'â bi' engko' rèya. Otabâ jhâ' papadâ, è bun bârâ' palèng kènè', è tengnga, semmo rajâ, mor-tèmor jhâ' rajâ'ân kadhibi'. Ma' ta' padâ, Pa'? Iyâ, Cong, arghâna, Cong, karna arè semma' bân embong, arè kan jhâuwân kala èpabânnya'an, mor-tèmor palèng jhâu kadhibi' èparajâ'ân, sanèka. Dhâddhi, pon ghi' odi' tana nèka jhâ' sampè' bâdâ karèna, hadirin. Jhâ' sampè' bâdâ karèna. Apa-napa sabâb? Mon bâdâ karèna ghi' ta' èbâghi, secara hukum Islam sè partama, nèka dhâggi' ngangghuy èlmo waris. Nèka faraid nèka. Dhâddhi tirka nèka, kodhuna. Bân polè, ompama la bi' ana' nèka la èkatelloèn, dhunnya nèka dhâggi' biyasana dhâddhi tokar. Dhâddhi sampèyan jhâ' sampè' andi' dhunnya, sè dhunnya ka'dinto ta' èpangghi dhing sè tong-sèttongnga. Ma'lè na' poto ka'dinto, hadirin, ta' atokaran budiyân. Dhâddhi kabâlâ, pala tana nèka, romana èkennengngè sampèyan kabâlâ, tang roma rè ghu-lagghu engko' mon matè bi' engko' èbâghiyâ ka sè dâ'-ngodâ'ân. Sanèka. Dhâddhi kan bi' dâ'-ngodâ'ân dhuli èdu'aaghi. Ya Allah, mandhâr lanjhângnga omor, mandhâr lanjhângnga omor. Lha ma' ghellâ' sampèyan, Bu. Allahumma sholli ala Muhammad. Lè sasèbâ' la. Hah? Isa? Sapa sè toron, Bu? Cè' kènè ngabâlâ ollè sasèbâ'. Enjâ' sasèbâ' ènggi èbahas kèya. Pon, dhâddhi sè partama, shadaqatin jariyah, ka'dinto, hadirin, ghânjhârân sè ta' ghâ'-pegghâ'. Kaulâ atanya'a Kè Muallim, ollè napa ta' ollè ghânjhârân sè ta' ghâ'-pegghâ'? Ollè napa ta' ollè? Nè ka madrasah nè, nè. Molaè dâri kanto sampè' kanto. Bân madrasah, ba'da dhuhur, maso' na'-kana', kellas sèttong, nadoman. Abda'u bismillahi warrahmani wa birrahimi daimil ihsani. Ghilâ ghânjhârân è kellas sèttong. Kellas duwâ', anadoman kèya. Kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Ghilâ ghânjhârân è kellas duwâ'. Kellas tello', nadoman sakalè. Fi'lun tsulatsiyun idza yujarradu abwabuhu sittun kama satusradu. Fal ainu in tuftah bimadin faksiri au dhammu au faftah laha in ghabiri. Wa in tudhamma fatmu man hafihi au tang cabbhi ta' èberri' sakè' ghighi. Aghili ghânjhârân è kellas tello'. Kellas empa'. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu, a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Rèng ibadah, ibadah tadâ' ilmuna, karè bânnya', karè lesso dâ' ghunana. Kellas lèma'. Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, ahmadu Rabbillaha khaira Maliki. Aghili ghânjhârân è kellas lèma'. Kèng nèka lambâ', mon mangkèn na'-kana', mon ghuruna ta' lem dâteng, abuh, èbhu rèng-arèng ademo rowa. Ongghâ ka attas bangku, tongan ghu' cantèng, tongan ghu' bak, èdhâr-jendhâr, "Qala Muhammadun huwa ibnu Maliki, Ahmadu Rabbillah khaira Maliki, musalliyan ala Nabiyil Mustafa wa alihil mustakmilina syarafa." Kèyaè ta' bettah nyambit dâri dâlem, "Ta' ghâmpang malaèn na'-kana' santrè, ghi' ango'an ngala' patoro'an sapè." Mon sapè èpeccot langsung noro' bunte'. Mon santrè èpeccot rèng towana ngèbâ arè. Kasabâ. Salama èangghuy pendidikan, salama èghuna'aghi ngajhi bân ajhâr, maka ghânjhârânna aghili dâ' ka Kèyaè Muallim. Terè, ghulâ bâca. Sè partama, ghânèka bhâi, ghulâ atanya, Kè Muallim nèka salamet napa ta' salamet? Pon, tung nèka. Sè nomer duwâ', ghânjhârân sè ta' ghâ'-pegghâ', dhâbuna Kanjeng Nabi, "Au ilmin yuntafa'u bihi." Èlmo, sè èlmo nèka amanfaat, hadirin. Ajunan sè lambâ' toman ngajhi dâ' ka Kèyaè Muallim. Yang tadi kata ketua alumni yang dinyatakan, "Dhân ghulâ sampè' mangkèn dhâddhi nga' nèka, kèng lambâ' gara-gara ngajhi ka kèyaè. Onèng abhâjâng, onèng ngajhi Al-Qur'an, onèng tatakrama, onèng jhubâ' beccè', onèng parkara sè hak bân sè batil, gara-gara dhimèn èmolang sareng Kèyaè Muallim." Sampèyan sè toman ngajhi ka Kèyaè Muallim, toman èajhâri asholat lambâ', "Allahu Akbar kabira, walhamdulillahi katsira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati wal ard." Kan sanèka lambâ' tang ghighi kènè'? Amolaè TK, "Usolli fardhadh dhuhri arba'a raka'atin mustaqbilal qiblati adaan ma'muman lillahi ta'ala." Niyat kaulâ abhâjâng fardhu empa' raka'at. Ya, kana'-kana' kènè', Bu. Nyabâna kita. Polana usolli fardhadh dhuhri, èentarè bi' na'-kana' ko'. Allah, nyangghu kanca anyar ngara ko' dinna'. Ya, cè' cengngeng ngara, dhu arè kanca anyar aja bhâjâng ko' ngara. Iyâ, nyangghu. Nyangghu siswa anyar ngara plan padâ kènè' kakè, entok-tok bi' ko' marèn kakè. Allahumma sholli ala Muhammad. Ajunan sè onèng abhâjâng, Kè Muallim lambâ' sè molang. Ajunan abhâjâng saarè lèma kalè. Lèma kalè nèka ghânjhârânna aghili dâ' ka Kè Muallim, hadirin. Bi ghairi an yanqusa ajru fa'ili, tanpa ngorangè ghânjhârânna sampèyan. Sampèyan sè abhâjâng ollè ghânjhârân 10, 10 aghili ka Kè Muallim. Nèka bhâjâng dhuhur tok. Asarra, maghribbhâ, isya'a, sobbhuna. Setiap abhâjâng sampèyan ghânjhârânna aghili ka Kè Muallim ta' ghâ'-pegghâ'. Nèka sèttong orèng. Mon pas santrèna 1000 sè toman èmolang Kè Muallim. Coba, 10 kalè 1000, hadirin. È dâlem sèttong bâkto. Pas saarè samalem ta' bu-ambu tiap bhâjâng ajunan aghili ka Kè Muallim. Kaulâ atanya'a, kèra-kèra Kè Muallim salamet napa ta' salamet? Pon. Jelas, ghi? Sè nomer tello', "Aw waladin sholihin yad'u lahu." Aw waladin sholih, otabâ na' poto sè soleh. Na' poto-na' poto sè bhâghus, na' poto-na' poto sè andi' èlmo. Yad'u lahu, sè adu'aaghi dâ' ka orèng seppona. Kè Muallim nèka bârâmpa pottrana? Duwâ'. Nèka sè nerrossaghi pendidikanna mangkèn. Kè Muallim ngaghungè pottra, hadirin. Pottrana ka'dinto mangkèn nerrossaghi parjuwanganna Kè Muallim. Bân pottrana ka'dinto ta' kèra burung pastè adu'aaghi Kè Muallim, hadirin. Maka Kè Muallim ka'dinto ghânjhârân sè ta' ghâ'-pegghâ' sè aghili tello' nèka andi' kabbhi. Dâri sodako Kè Muallim nèka andi', dâri èlmo manfaat Kè Muallim nèka andi', dâri pottra sè bhâghus Kè Muallim nèka ngaghungè. Mangkana mon dâ-padâ abahas salamet mangkèn nèka, dân kaulâ bângal nyaksè'è Kè Muallim ka'dinto cè' salameddhâ, bânnè coma salamet, cè' salameddhâ. Partanya'anna, dâ' remma kaulâ bân sampèyan mangkèn? Kaulâ Kaulâ bân sampèyan ghu'-lagghu' sè èandhâlâ'aghina kapan sèdhâ napa kèra-kèra? Andi' sedekah wakaf? Ta' andi'. Ilmu sè manfaat sampèyan toman ngajhâri? Bhunten. Aw waladin sholihin, ana'na sampèyan bâ' soliyah? Tao, macem la ta' ètemmo bârâ' tèmorra tang ana'. Enjâ' na'-kana' la ongghu. Allah, bâdâ ngapidato, èngèbâghi pentol, bu agar sodina, ibu. Coba sè acaramah kèyaè pahaban surban, kan tako' na'-kana' rè temmo jâ' kèyaè. Coba kangko' sè acaramah, èngèbâghi pentol. Makè dhâddhi penceramah mon nè' kènè' adâ' dârâjhâddhâ sakalè. Dengan ghulâ toman sakalèyan, ceramah sebelum dhuhur, ba'da dhuhur bâdâ pangajiân. Polana ma'-semma' istirahat è masjid ghulâ dung-tèdungan. Dung-tèdungan pas dâteng orèng ngara pengurus masjid nèka ngara. Entar ghulâ pas ro-moro soko ghulâ, pas èkothèk bân sokona. "Cong, cong, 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 jâgâ sabâjângnga, cong." Sèttong apa nyambit? Enjâ' na'-kana' entar bâjâng, paghi entar tèdung, èko. Ghulâ neng-enneng ta' ghulâ. Sèttongnga nyambit polè. Tao dhâggi' paghi kothak amal masjid sè èkèco', èko. Ya Allah, mè' cè' sarana ghâllu, cang ghulâ. Jhelling rapa masa' malèng potongnga ghântheng engko', rè kan? Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi, kalau membahas masalah salamet, tello' Kè Muallim nèka andi' kabbhi, hadirin. Tello' Kè Muallim nèka andi' kabbhi. Sadaqah jariyah. Èka' tanana madrasah sampè' mangkèn pagghun. Aw ilmin yuntafa'u bihi. Ajunan santrèna mangkèn abhâjâng, ajunan mangkèn ngajhi Al-Qur'an, ajunan sampè' mangkèn alako kalakowan bhâghus. Sè nomer tello', aw waladin sholihin yad'u lahu. Na' poto, na' potona adu'aaghi, ta' kèra buru. Karna na' potona ka'dinto nerrossaghi parjuwanganna mangkèn. Maka Kè Muallim ka'dinto mangkèn andi' tello' ghânjhârân sè ta' ghâ'-pegghâ' aghili dâ' ka alam barzakh, aghili dâ' ka beliau. Terros, kaulâ bân ajunan mangkèn adu'aaghi nèka napa fungsina? Lah nèka ghulâ sè serrèng madâpa', mendoakan orang mati itu ada tiga tujuannya. Satu, ala annallaha ayyaghfira lahum. Sè matè ma'lè èsapora dusana, polana sè matè andi' dusa. Sè nomer dua, wa yu'li darajatihim. Sè nomer dua, kèng ma'lè sè matè dârâjhâddhâ sajân tèngghi, polana sè matè nèka la salamet. Sè nomer tello', wa yu'idu alaina min barakatihim. Kèng parlo ghilina barokana dâri orèng sè matè. Dhâddhi, ngaholèn otabâ atahlilin, otabâ adu'aaghi orèng sè sèdhâ, nèka tidak semua tujuannya sè matè ma'lè salamet. Karna orèng matè nèka bâdâ sè lakar salamet makè ta' èdu'aaghi. Jelas? Jadi, haul itu tujuannya bukan cuma untuk membuat orang yang mati selamat. Karena bânnya' orèng matè nèka la salamet meskipun ghi' ta' èdu'aaghi. Contona Yai Muallim. Terros, mon la salamet mè' èdu'aaghi mangkèn. Sè partama, wa yu'li darajatihim. Sowarghâna Kè Muallim ma'lè sajân tèngghi è ajunanna Allah. Amin. Sowarghâ nèka bâdâ pètto', kèng tingkatan pètto' sowarghâ nèka bâdâ 6666, hadirin. Sajân èdu'aaghi, sajân ongghâ, sajân èdu'aaghi, sajân ongghâ. Sè partama, Kè Muallim, kalabân èholèn, ma'lè dârâjhâddhâ sajân tèngghi è ajunanna Allah. Amin. Allahumma. Sè nomer dua, wa yu'idu alaina min barakatihim. Abâli barokana dâ' kaulâ ajunan. Kaulâ bân ajunan pas ollè barokana ghuru. Amin. Napa barokah nèka? Sampèyan mangkèn sè èsaè nèka ta' kèng marghâna ollè barokah. Sampèyan rèng Madhurâ sè ghus-bhâghus nèka, lho, mon bânnè kèng marghâ barokah, abu, ta' kèra bhâghus nga' sampèyan nèka, ka. Orèng Madhurâ mè' èsaè, bu-kembuk, rè. Torè, mon bâdâ pangajiân, entar malolo. Padahal sampèyan cè' sibuk, Bu. Bhender? Mon akandhâ lako, jhâ' tanya'aghi lako mon rèng binè'. Rèng binè' nèka lako, palèng ta' ambu sakalè orèng binè'. Bhender? Adâ' kalakowan sè lebbi nyèksa tèmbhâng lakona rèng binè' nèka, hadirin. Enga' sè ta' andi' lako mon nyaghi, binèna kakè lako apa? Enjâ' tang binè ta' alako bâdâ è roma. Apa è romana sè èkalako? Tèngghu rèng binè', ghi' lagghu jâgâ dâ'-adâ', bhender, Bu? Sè lakè' ghi' tèdung, jâgâ. Apana polè pas sè lakè' jâgâ? Ya abhâjâng. Wah, sampèyan. Sentimen. Bâh. Sè jâgâ kaadâ' lakè' apa binè'? Binè'. Mon rèng lakè' jâgâ kaadâ', Ajwa. Apa? Oh iyâ, abhâjâng. Rèng binè' jâgâ kaadâ', molaè jâgâ ghi' lagghu sampèyan langsung alako. Langsung ka kamma? Ka dâpor. Bhender, Bu? Marè ka dâpor, bâ-kombâ. Abhâjâng kita. Bâdâ sè dâ' iyâ, Bu? Adâ'. Co' sa'-kassa' todus. Kèng lagghu obâ, mon jâgâ dâ'-adâ' sampèyan, sampèyan abhâjâng ghâllu, Bu. Mon sampèyan jâgâ sabellum sobbhu, mè' pola bisa abhâjâng sonnat kaadâ'. Anapa? Karna du'ana rèng binè' nèka mon sampè' adu'a sabellum sobbhu ka ana', du'ana sampèyan ka'dinto mandhi, karna tadâ' dhâng-ngaddhâng antarana sampèyan bân Allah, bân tadâ' du'a sè palèng mandhi dâ' ka na' poto ètèmbhâng du'ana rèng towa binè' dâ' ka ana'. Mon pas adu'a sampèyan sabellum sobbhu, maka du'ana sampèyan nèka bi' Allah bhâkal ètekkanè hajhât. Jhâ' karo amin, jâgâ lagghu. Mon karo ngala' aminan, sapa sè lo' tao? Rèng lakè' nèka adu'a nangghing tello kalè, sampèyan sakalèyan nèka langsung dâpa' ka na' poto. Dan kaulâ serrèng madâpa' è man-ka'dimman, lebbi du'a jhubâ', sènga' tè-ngatè sampèyan. Mon sampè' jhubâ' sè kalowar dâri lèsanna sampèyan, ta' osa ngangka' tanang, Bu. Kèng ghighir, kèng pas jhubâ' sè kalowar, ana'na sampèyan èpajhubâ' bi' Allah. Mangkana sènga' tè-ngatè tao, "Huh, nga' rèng-ghârângan, adâ' karèn sanyohu lagghu rè, Bu." Mandhi ca'na pola. Karna bâdâ hadis nèka, "Da'watul walidi ala waladihi." Ini hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad. "Da'watul walid," du'ana rèng towa duwâ', "ala waladihi." Ala nèka malarat, Ka'. Du'a malarat. Adu'a jhubâ'. Dhâddhi sampèyan mon sampè' adu'a jhubâ' ka ana' nèka tekka hajhât mandhi, Bu. Kèng mon dhi' ana' ka rèng towa sè mandhi nèka mon adu'a bhâghus, mangkana, "Aw waladin sholihin yad'u lahu," bânnè alaihi. Mon dhi' rèng towa ka ana' ngangghuy ala, kèng mon dhi' ana' ka rèng towa ngangghuy lahu. Ta' padâ huruf marè ta' ngejjhâr, ta' padâ faidana laèn. Mon ala nèka malarat, mon lahu nèka manfaat. Sè mandhi dhi' rèng towa ka ana' nèka mon adu'a jhubâ', kèng mon ana' ka rèng towa sè mandhi mon adu'a bhâghus. Mon ana' adu'a jhubâ' ka rèng towa, ta' dâpa'. Iyâ, ta' dâpa'. Ana' nèka papèlakè, hadirin, kèng mon jhubâ' ka rèng towa ta' bisa, Ka', ta' kèra mandhi. Ta' kèra mandhi. Kaulâ serrèng bâri'-bâri' acarèta. È Bhângkalan nèka bâdâ sèttong rajâ, nyamana Sosrodiningrat. Sosrodiningrat ka'dinto andi' binè sè nomer duwâ', nyamana Nyai Pocong. Maghellâ' kakè, yu. Lah, è Bhângkalan nèka bâdâ sèttong dhisa nyamana Dhisa Pocong. Kecamatan Traga. Dhâddhi, Sosrodiningrat nèka andi' binè sè nomer duwâ' è Dhisa Pocong nèka. Polana dâri Dhisa Pocong, binèna pas ènyamaè Nyai Pocong. Pas andi' ana' lakè', ana' lakè' nèka nyamana Kè Lèsap. Onèng Kè Lèsap? Bilâ temmo? Kè Lèsap nèka molaè ghi' kènè' lebur atapa è kamma? Ghunong Ghegger. Ghunong Ghegger nèka dhâjâna mèra Bhângkalan, Tanah Merah, ka dhâjâ Ghunong Ghegger. Mon è tèmorra mèra kassa, Ghunong Ghighir. Dhâddhi Bhângkalan nèka bâdâ Ghunong Ghegger, Ghunong Ghegger sè è dhâjâna mèra, sè è tèmorra mèra, Ghunong Ghighir. Mon sè ghighir malolo, yâ rèya. Dhâddhi Kè Lèsap nèka lebur atapa, pas atapa è Ghunong Ghegger nèka akhèrra pas bisa nyaratè. Akhèrra pas nyarè bapa', jhâ' embu' bân bapa' nèka apèsa. Dâ' ka bun bârâ'eng Madhurâ. Nyarè bapa', niyat alakowa. Èpalako bi' bapa'na, bi' Sosrodiningrat nèka. Sè rajâ ta' tao jhâ' nèka ana'na. Polana pèlak bhâi, pas bânnya' tamoyya. Polana bânnya' tamoyya, akhèrra bi' rajâ èsoro jâgâ nèka tako' abronta'. Akhèrra tempat nèka mangkèn pas dhâddhi pajâgân Bhângkalan. Mè' ènyamaè pajâgân, polana tempat nèka lambâ' pajâgâna Kè Lèsap. Polana Kè Lèsap nèka èjâgâ, ta' senneng Kè Lèsap nèka èjâgâ. Akhèrra Kè Lèsap nèka pas buru ka bun tèmorra Madhurâ. È kamma? È Lu'-Ghulu'. Bâdâ sèttong dhisa nyamana Pajundhân. Akhèrra Kè Lèsap nèka pas atapa. È Pajundhân nèka bâdâ ghuwâ, bâdâ ghunong. Kè Lèsap nèka pas atapa. Akhèrra, è Pajundhân nèka Kè Lèsap pas ollè todhi' nyamana Kodhi' Carancang. Kodhi' Carancang nèka mon èocol, Ka', matè'è orèng dhibi', abâli polè. Dhâddhi Kè Lèsap ta' ghina carok mangkèn. Cokop ghâmanna nè, ontallaghi. Wah, nèka abâli polè. Mangkana pas terkenal Sumenep nèka kota keris. Lakar di-mandina ghâman nèka dâri bun tèmor lambâ'. Sèra sè atarakat, Kè Lèsap nèka atarakat, È ka'dimma? È Pajundhân lu'-ghulu' nèka la. Polana la andi' kodi crancang kè' lè, sapa andi' niyat terro ngowasana Madhurâ. Akhèrra, rajâ palèng tèmor Madhurâ bi' Kè Lesap nèka ètokarèn, ècarokin, bân ra'yatta samalem èpatadâ', kala. Akhèrra polana èpakala samalem, ca'èpon rèng kona, nèng sangeneppan, sangenep. Akhèrra pas ènyamaè Sumennep. Sè bun tèmor kala, Kè Lesap ngallè ka rajâ sè nomer duwâ' sè bârâ'ân, rajâna tempona bâdâ è Semarang. Èbekkassaghi ka kaluwargana. Pola ghi' alabâna, è bun tèmor marè kala. Akhèrra mangaku kala karajâân sè nomer duwâ' kalabân cara èbekkassaghi. Polana ghân èbekkassaghi la ngaku kala, akhèrra pas ènyamaè Pabekkasan sè mangkèn terkenal Pamekka. Terros ka bârâ' Kè Lesap. Sè bârâ'ân polè la ngèdhing bhertha jhâ' duwâ' karajâân nèka ampon takluk, nyèmpang. Pas ènyamaè Sampang. Lo pas ka bârâ' Kè Lesap mangkèn matè'na rajâ bun bârâ' nèka la. Sèra, Sosrodiningrat sè èpatè'na bi' Kè Lesap nèka. La, kodi crancang nèka pan èontallaghi sanèka pas ta' mangkat, ka. Dhi bun tèmor bisa matè orèng bânnya', dhi bun tèmor mandhi, kèng pan dâpa' ka bun bârâ'na Madhurâ, kodi crancang nèka ta' mangkat apes. Arapa mè' ta' mangkat? Sèttong alasanna, sè èlabân mangkèn bânnè orèng tapè rèng towana dhibi'. Pabânnya'in èlmona, ngabbher mon parlo, pahèbatin sampèyan, kèng mon dârâka bân korang ajhâr ka rèng towa, ta' osa ka akhèrat, è dhunnya bi' Allah bhâkal èpaapes, hadirin. Kè Lesap nèka, adâ', ta' mangkat kodi crancang nèka apes. Akhèrra pas Kè Lesap nèka èpatè'èn bi' Sosrodiningrat. Ètanya'aghi bi' rèng Sumennep, bi' rèng dhâng-ghedhâng. "Dâ' remma Kè Lesap?" "Adâ', Bhângkala'an." "Hah? Adâ', Bhângkala'an." Akhèrra pas ènyamaè Bhângkala. Nèka tutur tinolar, cerita rakyat, cerita kuping ke kuping, culut ke culut. Bhender ongghuwân, padâ ta' nyapo. Yâ, enjâ' tako' nyagu sakancan bân Kè Lesap ghulâ bi' empèyan. Ta' onèng ghulâ kèng carètana sanèka. Kèng bâdâ sè ngoca' Kè Lesap nèka pan èpatè'è lo' matè èlang ca'èpon. Mala bâdâ sè ngoca' sampè' mangkèn pagghun odi' Kè Lesap nèka. Kèng mandhâr matèya tako' engko' kèdhi' payamba bi' Kè Lesap. Oh, kakè sacarèta ghellâ' èko. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Pon, dhâddhi mon abahas salamet, ghuru kaulâ bân ajunan Kè Muallim nèka ampon salamet. Amin, Allahumma. Anapa mè' la jelas salamet? Karna andi' ghânjhârân sè aghili nèka. Molaè sèdhâ sampè' mangkèn, ghânjhârân bân arè ta' bu-ambu. Bân arè dhi madrasah aghili. Dhâri santrèna sè abhâjâng ghânjhârânna aghili. Dhâri pottrana aghili. Pas ta' salamet dâ' emma mon la èghili enga' nèka, Ka'. Mon la èghili nga' nèka pas ta' salamet dâ' remma. La mangkèn partanya'anna, ghulâ bân sampèyan mè' ngaholè mangkèn. Ghulâ bân sampèyan ngaholè bânnè anyo'onnaghi salamet aslina. Kèng ngangka' dârâjhâddhâ Kèyaè Muallim. Sè nomer duwâ', mandhâr barokana aghili dâ' kaulâ ajunan. Kaulâ ajunan mandhâr padâ'â salamet, budiyân mandhâr èghibâ'â bi' Kè Muallim dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma. Mangkana jhâ' papegghâ' hubungan kalabân kèyaè nèka. Salah satunya dengan cara mengadakan alumni kadhi mangkèn. Alumni bâdâ'âghi ongghâ'â ka attas nè. Arèya kancana nunggu mik rè. Hei. Hoi. Allahumma sholli ala Muhammad. Lah, kenapa harus ada alumni? Ma'lè ta' pegghâ' sambungan kaulâ bân ajunan kalabân para ghuru, kalabân para kèyaè. Apa napa sebab, hadirin? Karena budiyân è akhèrat sè bisa aberri'in syafaat bân partolongan, sala sèttonga ka'dinto ghuru kaulâ bân ajunan sè ampon sèdhâ. Dhâddhi kaulâ bân sampèyan budiyân nèka bhâkal èghibâ bi' kèyaè. Kèyaè nè budiyân kapan maso' sowarghâ, bi' malaèkat ètahan. Kamma'a kèyaè? Maso' sowarghâ malaèkat. Engkèn jhâ' ndhâr maso'. Pola bâdâ santrè sè èghibâ'â. Pola bâdâ alumni sè èbhâkta'a. Pola bâdâ tatangghâna madrasah sè èghibâ'â. Wuh, bânnya' malaèkat. Hatta walau kanu adadatan nujum. Makè padâ bân bitongnga bintang è langngè', mon sampèyan kasokan, ghibâ kabbhi, ghibâ kabbhi, ghibâ kabbhi. Mungkin ghulâ bân sampèyan ta' salamet kalabân amal. Mungkin bi' Kanjeng Nabi ghulâ bân sampèyan terlalu jhâu. Kèng mon bân ghuru asambung ghulâ bân sampèyan, jhâ' kobâtèr, ghulâ bân sampèyan bhâkal salamet ngampong sowarghâna ghuru kaulâ bân ajunan, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Yâ, ca'èpon ghi' ghuru bânnè kor ngako. Mon karo ngako santrè, makè ghulâ tokang. Sapa sè lo' tao ngako santrè? Bâ' iyâ akowa santrè, nèka sè malarat. Mon karo ngako, engko' alumni, yâ sapa sè lo' tao jhâ' dengan ngako, jhilâ ta' atolang. Bâ' iyâ akowa alumni bi' kèyaè, nèka sè parlo bâdâ napa? Sambungan nè. Kèng ta' cokop sambungan, kodhu bâdâ sombhângan. Yâ, mon karo asambhung, mon ta' asombhung. Bâkal èngghi. Mon karo èntar, sapa sè lo' tao, yâ? Apa nèka mon dâ' model ta' bisa, cè' mon rèng Bhângkalan, "Idza kanal modal wujidal model," ka. Kala adil model, acarana polana bâdâ model, mon dâ' pèssèna lo' bisa. Èngghi napa èngghi? Memang duit itu bukan segala-galanya, tapi segala-galanya butuh duit. Uang bukan segalanya, tapi segalanya butuh uang. Napa'a bhâi mon teppa'na pèssè, abuh, makè pès-tèpès, bersè. Pèssè nèka. Jhâ' la pola, hadirin. Mangkèn nèka mon teppa'na pèssè, napa sè lo' bisa, Ka'? Èngghi napa èngghi? Nabângnga napa bhâi? Nabângnga kalèbun, nabângnga bupati, nabângnga DPR, nabângnga presiden. Yâ, sè èpakadâ' pèssè. Dhâng-ghedhâng, mon dâ' pèssèna. Tandhâ. Mèlè presiden sapa, Ka', sè tello', Ka'? Yâ, ta' noro' acekcek, Cong, noro' atèkos. Maksodda, Ka'? Yâ, ta' noro' asèket, noro' asatos, èko. Èngghi napa èngghi? Andi' binè terro raddhinna. Ghâmpang, Ka'. MS Glow. Harga tak pernah bohong. Masa? Èngghi, lambâ' buktèna yen-yen ghân 35 rowa. Potè la, kakèng pahakung lèdâ, iyâ. Pas bâdâ laguna rowa, "Buka dulu topengmu." Mangkèn MS Glow, potè, jhâ' 350, Ka'. Yen-yen 3500. Wah, potè pan yang, wah, bârâ. Marè bârâ paha nothak dhi, paha bukka, abukka, abukka, abu. Mon terrossaghi ghu-lagghu èlang mowana binèna sampèyan, dhi. Mangkèn, alhamdulillah, èteppa'na MS Glow, banyak perempuan-perempuan yang glowing. Kok glowing? 350. Nèka yang krim siang, ada krim malam, 500 ribu. Alhamdulillah, orèng binè' dhâng-ghedhâng, mowana tè-potè, lè'èrra cècèr pagghun celleng. Ako, Pak, berarti tersinggung sampèyan. Berarti sudah kaya semua. Makè ta' andi' pèssè, sè penting andi' hubungan mekar mangkèn, ya. Bisa kredit, ngala' 2 juta majâr ghân 50 samènggu. Nah? Ma' onèng, ma' onèng. Mon orèng bhâi kabâlâ ma' onèng. Rèken lakèna Bu Onèng kok, dâ' iyâ. Ya onèng la, jhâ' makè ghulâ padâ marè aotang mekar jâ. Marè, Bu. Marè ghulâ ngala' 2 juta lambâ', samènggu 50. Apa marè? Ghulâ nèka rèng cè' malarat lambâ', Bu. Èngghi, ghulâ kalowar dâri pondhuk nèka 2015. 2015 nèka kalowar dâri pondhuk ghulâ. Nèka ta' andi' pa-apa, roma ta' andi'. Karo andi' sepèda tongotangan ghulâ. Sè èkakana. Pokok ghulâ ngakana mangkèn nèka nyarè mangkèn, Ka'. Bherrâs nèka mellè bân lagghu. Aramè ta' mellè sakalèyan. Ta' mampu sè mellè ghân sakampèl. Ongghuwân mellè ghân 2 kilo, sakilo nèka ghulâ. Bân arè. Pas ajuwâlân ghulâ usaha molaè ajuwâlân lèlè, ngolak lèlè ka sapa èjuwâl polè. Bi' orèng pas ènyamaè Kholil Lèlè. Ambu. Allah, cè' mellas. Èngghi, Bu. Orèng malarat ghulâ. Asli orèng malarat. Kèng ghulâ molaè lambâ' nèka, lakar la andi' mal-amalan sholawat. Kalabân barokana sholawat nèka, alhamdulillah. Mangkèn sè èkakana ta' malarat. Ghi, ghellâ' pagi ngakan tobâi Sampang. Mangkèn, dhâggi' pola èberri'. Iyâ, pon. Ta' èberri' molè, Bu, kèng ghi' sèna. Wih, mon ceramah kan ta' ollè mènta'an nasè'. Jhâng ceramah nèka urusan akhèrat. Dhâddhi, mon parèngnga ceramah nèka sè èarep nasè', dhusa rajâ. Kèng ghi' rajâ'ân dhusana ngonjhâng penceramah ta' èberri' nasè', èngghi. Kaulâ malarat asli rèng malarat. Cè' malarat. Roma nèka ta' andi', ngampong dhân kaulâ dhimèn. Mangkèn alhamdulillah, kalabân barokana sholawat. Alhamdulillah. Èngghi, pas lebbi dâri sè èkakan, akhèrra pas mapolong yatim kaulâ. È compo' nèka yatim, yatim apolong. Èngghi, ollèna berkat sè kanto kassa' èbâghi ka yatim nèka, èpangapallaghi Qur'an. Èngghi. Dhâddhi sè ngèdhing sampèyan, pas bâdâ orèng sè nyongkem, èlong-polong bi' kaulâ, sè jhâ' raghi ka yatim nèka. Karna dân ghulâ lambâ' mondhuk nèka ta' andi' sè èkakan. Ghulâ nèka dâri pondhuk molè ka compo', parjhâlânan 8 kilo, adhârât nyarè otangan ka tatangghâ. Abâli polè ka pondhuk, rèng towa panandi' èkèrèmè bi' rèng towa tatangghâ nèka. Dhâddhi enga' ghânèka ghulâ bâgiyân ka tatangghâ sè mamondhuka ana'na ta' bisa bâ' ka compo', èpangapallaghi Qur'an, èngghi pa' ollèna berkat sè pangajiân kassa', pas èbâghi ka na'-kana' nèka, èpangakan saarè tello kalè. Èngghi jhâ' ghi' dhiddhi' tello kalè, Ka', kèng mon bânnya' ya du kalè, Ka'. Èpangakan tello kalè. Enga' ka ghulâ lambâ' sè ghi' malarat. Dhâddhi, alhamdulillah, kalabân barokana sholawat, dan ghulâ yakin kalabân barokana sholawat. Dhâddhi, bâri'-bâri' ghi' mapolong jâtèmma. Alhamdulillah, gara-gara jâtèm bâdâ è compo', embu'eng nolè ka roma, èngghi, dhâddhi. Ya ngèrèm ana'na. Wah, sampèyan, yè. Dhâddhi gara-gara ana'na bâdâ è compo', embu'eng pas entar, molodhân ana'na yè entar èkèrèm. Alhamdulillah. Dhâddhi, nèka termasuk cara untuk banyak dirapati janda. Ana'na long-polong, embu'eng entar dhibi', èngghi. Dhâddhi, ya, enjâ', jhâ' kobâtèr, tako' sampèyan janda ta' andi' ana' langsung noro' engko', embu'eng lo' apa-apa, mayu, nah. Pon, pramèla ka'dinto, mandhâr kaulâ bân ajunan ollèya barokana Kèyaè Muallim, hadirin. Sè pentèng jhâ' ghi' bhuru, kodhu bâdâ sambhungan, kodhu bâdâ sombhângan. Dhâddhi kodhu asambhung, kodhu asombhâng. Mon koro asambhung tapè ta' asombhâng, ya berkat ta' cokop mon dâ' iyâ. Kèng mon bâdâ sè nyombhâng. Tapè insyaallah sadhâjâ nèka merupakan sombhânganna alumni. Thank you, ya. Alhamdulillah, sampè' ghellâ' dhâbuna Kèyaè Kè Asnawi, dân kaulâ ta' onèng bâru'-bâri', berarti ini kan acara murni acarana alumni. Sadhâjâ alumni sè alako, sadhâjâ alumni sè long-nolong, sadhâjâ alumni sè aparèng mandhâr sampèyan èghibâ bi' Kèyaè Muallim dâ' ka sowarghâ budiyân. Dân kaulâ akatènga, akatènga ka sampèyan. Sampèyan akatènga ka Kèyaè Muallim, kaulâ akatènga ka sampèyan. Sènga', mon sampèyan maso' sowarghâ, Pak Kholil Yasin tadâ' è dâlem, sarè kalowar, Ka', konè'è kaulâ. Ya sabhâligghâ, mon kaulâ pas bâdâ è dâlem, sampèyan sè tadâ', insyaallah kaulâ nyarè janda è dâlem dhâddhi. Mandhâr bi' Allah padâ salamet kabbhi. Thank you, Ka'. Amin. Allahumma. Pon. Lah, kalabân ka'dinto kaulâ bân ajunan, mon Kè Muallim jelas salamet karna tello' nèka aghili ta' ghâ'-bâghâ'. Sè partama, sodako jariyah. Sè nomer duwâ', ilmu sè manfaat, sè èmolangngaghi. Sè nomer tello', pottrana soleh-solehah. Maka kaulâ bân sampèyan mangkèn sè partama torè akatèng, akatèng dâ' ka ghuru. Asambhung alumni nèka, parapet pasemma' ka kèyaè, mè' pola èako. Sè nomer duwâ', parsiappaghi ana'. Pottra siappaghi, Ka', siappaghi pottra. Karna kaulâ bân sampèyan mangkèn sodako jariyah mungkin ta' andi' tana sè èwakafaghi. Ilmun yuntafa'u bihi, kaulâ bân sampèyan mungkin ta' molang. Mè' pola ghu'-lagghu' mangkèn sè nomer tello', aw waladin sholihin yad'u lahu, mè' pola pottrana sampèyan bi' Allah èpadhâddhi na' poto sholihin sholihat sè bisa ngangkès bân masalamet kaulâ bân ajunan. Nèka arebbhân kaulâ bân sampèyan, pabânnya' pottra, Bu', pabânnya' pottra, bân pottrana panjhennengngan mandhâr dhâddhi na' poto sholihin bân sholihat. Amin. Sehingga mon la ana' ka'dinto saè, kaulâ bân ajunan bhâkal èpacellep, èpasalamet bi' na' poto. Amin. Allahumma. Mon ana' nèka la saè, ta' osa ka akhèrat. È dhunnya la èpasalamet. Kaulâ mon acara imtihan serrèng ngabâlâ. Ana' nèka arebbhân kaulâ bân sampèyan sè bhâkal masalamet bân masenneng, hadirin. Mon ana' nèka la saè, napa-napa polè è akhèrat. È dhunnya kaulâ bân sampèyan senneng ketika ana' nèka ampon bhâghus. Èngghi napa èngghi? Mon pas ana' sampèyan maso' ka madrasah kanto, pas bân taon, pas ollè ranking, ranking kellas, ranking tung, duwâ', tello'. Sampèyan eppo' sè aromasa paya mon ana' ollè ranking. Napa-napa polè pas bintang pelajar. Sampèyan bhungana nèka salama sataon nèka pagghun èghâressa, hadirin. Ta' osa kèng pas ranking, ta' osa kèng pas bintang. Kèng andi' ana' mennang lomba juara tung. Embu'ung sè acarèta ka tatangghâ samènggu ta' marè, Ka'. Sakèng dhâri bhungana, padahal kèng mennang lomba, eppo' rassana. Anapa? Ana' nèka mon bhâghus, ta' osa matè, ghi' è dhunnya ampon mabhunga ka rèng towa. Kèng mennang lomba juara tung, ka pasar akandhâ ana'na, ka olemman akandhâ ana'na sè mennang jiyâ. Entar ka muslimat, "Tang ana' ollè buku Upin Ipin," nèko. Juara tung, tatangghâ sè ngèdingngaghi tèghâ ta' bettah, acabis ka Kè Asnawi, "Èngghi, Kèyaè, ana'na bhungana lakar mennang lomba ongghu." "Èngghi." "Lakar juara sèttong." "Èngghi." "Lomba napa, Kèyaè?" "Ngakan kerupuk." Ana', Ka'. Ana'. Dhâddhi, mon ana' nèka ta' osa ka akhèrat, è dhunnya saos ampon mabhunga. Dhâddhi, kaulâ bân sampèyan, mungkin sè duwâ' ta' andi' ghânjhârân sè aghili, sè sèttong mandhâr andi'â kabbhi, aw waladin sholihin yad'u lahu, na' poto kaulâ bân ajunan mandhâr saè. Amin, Allahumma. Pas kadhi napa mon ètakdir ta' andi' ana'? Kaulâ serrèng ngabâlâ, èngghi sè andi' ana'. Tapè kan ta' sadhâjâ bi' Allah ètakdir andi' ana' nèka. Jhâ' bâdâ sè ta' andi' ana', ta' èngghi? Kaulâ ngabâlâ, sè ta' andi' ana' ta' osa kèr-pèkkèran. Sampèyan sè lo' andi' ana' berarti bi' Allah èkarebbhâghi maso' sowarghâ lebbi ghâmpang. Karna ta' andi' ana' nèka jhughân kasokanna Allah. Allah sè adhâbu, "Wa yaj'alu liman yasha'u aqima." Bâdâ orèng ka'dinto bi' Allah ètakdir lakar ta' andi' ana'. Ta' osa kèr-pèkkèran, sampèyan cokop sabbhâr saos. Allah adhâbu, "Innama yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisab." Sè ta' andi' ana', sabbhâr ka paparèngnga Allah, sampèyan ta' èberri'in pottra, sampèyan budhân èberri' ghânjhârân. Sè ghânjhârân nèka tadâ' orèng mètong bân sampèyan maso' sowarghâ tanpa hisab. Sè andi' ana', saè. Sè ta' andi' ana', pagghun saè. Karna takdir Allah nèka tadâ' sè ta' saè, hadirin. Sè penting ètarèma kalabân sesuai syariat, kaulâ bân ajunan pagghun saè. Mangkana ca'èpon Kanjeng Nabi, "Ajaban li amril muslim," ketton sèngko' ka urusanna orèng muslim. Èberri' bhunga sokkor, maso' sowarghâ. Èberri' paya sabbhâr, maso' sowarghâ. Sehingga kaulâ bân ajunan tadâ' sè calaka, insyaallah budiyân maso' sowarghâ kabbhi. Allahumma. Saka'dinto sè bisa èpadâpa', korang bân lebbina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon, mandhâr parpangghiyân mangkèn nèka ngèbâ'â kamanfaatan bân barokah sè aghili dâ' kaulâ bân ajunan. Sadhâjâ sè nyombhâng, sadhâjâ sè aparèng, sadhâjâ sè ngèrèna bân sèrok-nyèrok dâ' kasuksesan acara sa'at mangkèn, mandhâr bi' Allah èpadhâddhiyâ odi' sè samporna dâri dhunnya kantos akhèrat. Amin, Allahumma amin. Bân sadhâjâ sè hadir sareng Allah mandhâr èpalanjhângnga omor sè barokah. Mandhâr sadhâjâ sè hadir èparèngè na' poto sè macellep dâ' ka orèng seppona. Sadhâjâ sè hadir èparèngè rejhekkè sè halal tor barokah tor ghâmpang untuk sarat ibadah. Sadhâjâ sè hadir mandhâr ghi' èpadâpa'a ziarah ka Mekkah Madinah. Sè hadir mon bâdâ sè andi' panyakèt, èpabârâs panyakètta ghârâ-ghârâ parpangghiyân mangkèn. Mon bâdâ sè andi' masalah dâlem kabâdâ'ân ruwet, dâlem kabâdâ'ân sossa, mandhâr bi' Allah èparèngè jhâlân kalowar kalabân ghâmpang. Tor jhughân sè hadir mon bâdâ sè andi' otang, mandhâr bi' Allah èpaghâmpang majâr otangnga. Ompama ghi' ta' bisa majâr ka otangnga, sè maotang mandhâr loppa'a. Sapa amin ghi' buru? Saka'dinto sè bisa èpadâpa'. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.